Myen mungdan kata na laika sharin jawng ni hpe November praw 1 ya shani kaw na hpaw hpang na matu, Myen hpyen gumshem dap kaw nna ndau da ai lam nga ai re. Myen hpyen gumshem dap kaw na mungdan ting na nawku hpung hpaji sasana jawng ni hte, tinggyeng laika sharin jawng ni, asuya laika sharin jawng ni yawng hpe November praw 1 ya shani kaw na bai hpaw sa wa na matu ndau laika hta shalawm da ai kaw na mu chye lu ai. Jinghpaw mung Danai muklum kata na masat langai jawng mung hpaw hpang nga sai rai nna, jawng lung na jawng ma ni hpe lai wa sai October 20 ya jan kaw na COVID-19 makawp maga tsi htu ya ai lam galaw ai rai nna, ya aten Danai ginra kata gasat gala majan byin nga ai ten, Myen hpyen gumshem dap kawn ya na zawn laika sharin jawng ni hpe atik anang hpaw shangun wa ai hpe mung shawa langai shi a ningmu hpe ya na zawn tsun ai. Jau tau na e kakwai ngu le i, ndai gaw nga sai re wa, shanhte na ndai myi man tam e hkun ai, woi nang wa hpe mu mada e rau, shanhte na ya hpyi e ngu gaw le, yawng yawng e jang, wa ji wa kam hkaw ngu taw na, aten le i, ang aten hta gaw, e yung ndai hpaji lam hpe ndai gun ai, hkaw nang hkan yang gaw, woi gun ai ya hpyi e sang hkrai rai malu ngu hpe mu mada ya lu, shanhte masha ni a myi man hta kaga, mungdan myi man hta, ya kaga anhte amyu sha kaga le i, ginwat le malan ma ngu ngu hpa ma ngu ngu, ndai ni a myi man hta shanhte ga hpyi ai hkrang hku na mung sha hpe le ma, shanhte a manu galu ai ga hpe, galu ai ga re ngu hpe mu mada ya na. Myen mungdan ting hta 2020-2021 laika sharin ladaw kaw na, COVID-19 ana zinli a majaw, laika sharin jawng ni hpe pat dawn da ra ai aten, Myen hpyen gumshem dap kaw na 2021 ning February praw 1 ya shani gawn, mungdan daru magam ahkang aya zing madu la kau ai majaw, mungdan ting kasu kabrawng byin wa nna, Myen hpyen gumshem dap hpe n ra sharawng ninghkap nga ai aten, laika sharin jawng ni hpe ya na zawn atik anang hpaw shangun wa ai re. Myen hpyen gumshem dap hku nna lai wa sai ten hta COVID-19 ana kap ra shadang a ntsa, Jinghpaw mung, Putau hte Sam mung, Kaya, Kayin, Hkang mung, Sagaing, Magway, Mandalay, Yakhai ginra ginwang 46 na jawng ni hpe gaw, pat dawn da na matu tsun ndau da ai lam nga ai re hpe shi sawng Wunja tang madun da ai.